Nagpaluwas na ang Philippine National Police Bicol nilistahan kan mga ipinagbabawal na paputok bilang pagpreparar sa Pasko asin pagsabat sa bagong taon. Kaiba sa mga maigot na ipinagbabawal ang Watusi, Piccolo, Plapla, Giant Bawang, 5-Star, Giant Whistle Bump, Atomic Bump, Sinturon ni Judas, Super Lolo, Bin Laden, Goodbye Bading asin Lolo Thunder. Katakot ka ini, padagos man ang pigigibong monitoring kan kapulisan para masusug asin mapanimbag sa lay ang mga illegal kaining nagpapabakal. Definitely, yung natin, Civil Security Unit, nag-iikot po yan sa lahat ng mga authorized dealers na baka may mga nakasingit yan ng mga prohibited na firecrackers. But, palagi po silang nagkakaroon ng inspection. So, yun din, challenge din sa part namin, baka may mga nagtitinda ng pangapatago, kayo rin, delikado mga kamay nyo. Delikado yung mga bahay nyo. So, kaya nga po tayo yung nagpapatubad ng ganitong batas for the safety of everyone. Kaiba naman sa mga pigtutugot ng paputok ang fountain, jumbo regular as in special, butterfly, sparklers as in luces. Sa ibong kaini, pigiin kami narman girari kan pian publiko na maggamit na sananin mga alternatibong pamparibok, arog kan torotot, urog na sa pagsabat kan bagong taon. Hanggang ang mga kababayan natin hindi bumibili ng mga pinagbabawal, wala pong magtitinda. Diba? Demand and supply. And isipin po natin yung kaligtasan ng mga anak natin. Diba? Minsan binibigay natin dahil masaya, nagpuputok. Better yung sa conventional lang na nagagawa tayo ng mga ingay, made of sa mga sira-sirang mga kaldero kaserola, yung mga lata na pwede mong gawin lang na pangpagulo. Okay na yun, at least safe yung mga anak natin. Mientras tanto, maatubang sa kasong pagbalgar sa Republic Act No. 7183, one act regulating the sale, manufacture, distribution, and use of firecrackers and other pyrotechnic devices, ang siisay man na madakop na nagigibo, nagpapabakal asin nagagamit kan mga ipinagbabawal na paputok, asin pagmumultahon nin 20,000 pesos to 30,000 pesos o pagkakakulong nin abuton sa 6 na taon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Ariel Obeya.